Yanî civatik bi vê rengî got hemû olên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tê de hene ev yek bi xwe zengîniyekê him didê projeya Rêveberiya Xweser him zengîniyekê didê tevahî Sûriyê divê got ev zengîniya got yê ol û baweriyan û pêkhateyên yê got îro li ser erdnîgariya Sûriyê heye vê yekê Sûriyê hîn zengîntir bike Sûriyê hîn bi ber pêşerojeke baştir de bibe. Lê ema ev zihniyeta desthilatdar ya got di hundirî sîstemê de heye nahelê got îro Elewî bêje ez Elewî me, Êzîdî bêje ez Elewî ez ez Êzîdî me, Îsmaîlî bêje ez Îsmaîlî me. Her kesek xwe bi rengekî dide xuyakirin, xwe bi zimankî dide xuyakirin, xwe bi fikirekî dide xuyakirin. Dema got wisa bêye ew ew zengîniya civakî tê windakirin. Dema zengîniya civakî jî tê windakirin xuliqkarî nabîne, xuliqkarî di hundirî wê civakê de namîne ye. Ji bo wê jî tu dibînê ku her kesek xwe xwedî Sûriyê nabîne. Yanî ev tecrûbeya ku nîzama Be'es tê re derbas bûye ew mînaka herî yanî herî mezin e. Her kesekî xwe xwe bi rengekî dida xuyakirin, xwe bi xwe bi tiştekî dida yanî îfade îfadekirin. Ji bo wê jî em jî li vir sîstema ku li vir çêdibe sîstema rêveberiya rêveberiya xweser hewl dide ku Got sîstem careke din bi vê alî va nere yanî Sûriye bi vê alî va yanî nere. Ji bo wê jî civatên bi vê rengî têne li darxistin îro li Bakur û Rojhilatê Sûriyê got îşte em bêjin îro îro Elewî û Durzî û Êzîdî û Îsmaîlî û Mesîhî hemî kanin bi hev re bijîn. Em kanin di hindirî sîstemekê de bi hev re bijîn. Lê ema di heman demê de ez taybetmendiya xwe biparêzim wek Elewî di hindirî civaka got Di vir de heye. Mesela tu dibînê piştî ku nîzama Be'es hat yanî hilweşiya pêkat ola yekemîn ya ku rastî her tiştekî hat elewiyên li sahêlê ne. Yanî niha tu dibînê newêrin ji malên xwe derkevine gelek binpêkirin li dijî wan tên kirin gelek kiryar li dijî wan tê kirin. Ev yek jî ji tê ji zihniyeta Sîstemê te ye yanî ji ji sîstema ev îdara got niha li got li Şamê hatiye kirin te ye. Ev ev yek jî helbet yanî negot bi destê tenê heye Tehrîr Şam tê kirin yanî destê Tirkiye yekser tê de heye yanî dema ku Tirkiye bi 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 erterên xwe yê eskerî dişîneye bajarên Elewiyan yên li Seher dixwaze guhertineke demografîk di hundirî herêmê de çêbike. Ji bo got çawa got mesela Lîwa Iskenderûn hêdî hêdî kir parçeyeke Ji Tirkiyê niha hew hewldanên bi vê rengî jî hene. Ji bo wê jî heger got em li hember bên van hewldana neyê sikinandin wê pêşeroja beravê wê jî sahil jî wek pêşeroja Lîwa El Iskenderon be ye. Ji bo wê jî yanî gerek ev sîstema got li vir hatiye kirin sîstema Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye got pêşengtiya jin tê kirin gerek bibe mînak li tevahî Sûriyê. Yanî ne ku tenê li vir sînordar bimîne. Dema ku tu tenê li vir sînordar bimînî ez wek Elî û tenê karim xwe li vir biparêzim. Ez niha nikarim herim Şamê. Ez niha nikarim ez derî derveyî Bakur Rojhilatê Sûriyê ez nikarim derkevim. Yani dîsa jî tu dikevî hepseke mezin. Berê belkî di dema sîstemê de, di dema anî rejîma Be'es em di hepsek biçûk de bûn, em di gundê xwe de bûn. Niha tu bûyî Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ji bo wê jî gerek Rêveberiya siyasî ya got li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, rêveberiya jin ya got li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hewl bide got ev sîstema got li vir derxîne derva yanî derxîne hemî deverên din Sûriyê. Ji bo got yanî em hemî behsa Sûriyeke nû bikin, Sûriyeke pêşerojê bikin, ev yek jî ê helbet bi sîstema Bakur Rojhilatê Sûriyê were pêkanîn. Şaîra li vê dê em civiyane, em gihane hev heme pêkhatiyê bêjin Sûrî li vir gihatine ji bo pêş pêşeroja Sûrî û wek jin tê de bi rastî jî yanî me dî girîngiya wê îro avakirina Em bêjin te çi dewlet bê, çi sazî bê, heta çi partî bê, çi bê gerek jin rola xwe tê dibilîzê. Bêjin karek çê nabe, bêjin dewletek nameşê. Ji ber wilo li vê dê me pêwîst dît ku em li vê dê wek ol û bawerî eleqdar in ku em ola hemû çika bigihîne hev, hemû pêkhatiya li vê dê bigihîne her yekî nerîna xwe bêje ji bo pêşeroza Sûrî û dewra jinê tê de. Bi rastî jî gelek yanî em bêjin Gotin hebûn, gelek axaftin hebûn, gelek nerîn hebûn, gelekî xweş bû. Em hêvî ne ku Sûrîka pêşeroj ji hemû pê Sûriya re, ji hemû pêkhatiya re ku xwe tê dibînin xuyakirin, xwe tê de bidin naskirinê. Hemû bêjin bi kultura xwe, bi çanda xwe. Bi hemû tiştê xwe xuyakirinê tê bên xuyakirinê. سماح الشعراني ممثلة الطائفة الإسماعيلية بمنتدى المجلس الأديان والمعتقدات. طبعا أهمية المنتديات أصبحت ضرورة ملحة أن نقوم بزيادة عدد الاجتماعات لنشكل نوع من الحراك النسائي السلمي المحاور لإيصال مطالبنا في هذه الفترة المفصلية التي تدخل فيها سوريا والمرحلة الجديدة المهمة. فنحن على مفترق طرق مهم يجب أن تكون للمرأة دورها وألا تقصى أو تهمش في هذا الوضع الحالي والمهم. فدور المرأة ضروري وإيصال صوتها دون استحياء هو على درجة قصوى من الأهمية. فالمرأة لها بيدها الكثير من الحلول لمستقبل سوريا الجديدة، وإن تهميشها أو إقصائها قد يضعف المجتمع ليصل إلى مرحلة العجز. ومن منطلق الديانات فإن نحن لدينا أصلا كشعوب ومناطق لدينا موروث ديني قوي ووافر بالأخلاق والثوابت الدينية، إلا أن نتيجة الحروب والصراعات الطويلة أصبح هناك خلل روحي ومجتمعي ومدني نعاني منه جميعا. فنحن نعود إلى إحياء في هذه الاجتماعات إلى إحياء هذا الموروث الديني والتعاليم الدينية التي تساهم في هكذا حروب إلى إنعاش الضمير وإنعاش أداء الفرد في هذه المناطق. مريم لحدو، عضوة بالاتحاد النسائي السرياني. أنا اليوم جيت أمثل النساء السريانيات، وأنا كمان وحدة من كل هالمكونات الموجودة، مكونات من مختلف الأديان، مختلف العقائد، مختلف الإثنيات موجودة. جينا نضم صوتنا لصوت بعض كلياتنا حتى نشوف نظرتنا ومطالبنا وحقوقنا لمستقبل سوريا الجديدة. ونحن كنساء سريانيات لنا بصمة بالتاريخ، انه نحن كنا اصلنا نحن متجذرين بهذه المنطقة، منطقة سوريا على اسم السريان هي. فالمرأة السريانية قاومت ايام حروب السيف 1914 والى مواقف نضالية والى ادوار كثير حلوة قامت فيها، ونحن حفيدات عشتار وشاميرام وأورنينا. فنحن لازم نبقى صامدين بهالمرحلة، هالمخاض اللي سوريا تمر فيها، ونحن نعطي افكارنا وارائنا انه لازم الدستور الجديد يعطي حق المراة بكافة المجالات، سياسية، ثقافية، اقتصادية، علمانية، ونطالب انه يكون الدستور دستور علماني ديمقراطي، ما يشحف حق المراة، ما يرجعها للعصور الوسطى، تكون امراة يعني دائما بالصفوف الأمامية، إن كان بالحرب، إن كان بالسياسة، إن كان بكل المجالات. فالمرأة السورية أثبتت جدارتها من زمان، فما لازم نتراجع، لازم نثبت وجودنا ونطالب بحقوقنا بشكل كامل.